Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia an·tamni kobolona rimchaksoa. Ia an·tamoba an·ching koborrangko mingsa mingsake niangskana. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko visit ka·emna koborrangko knasona gita man·gen. Indake na·simangna ia channel-on pring an·tam a·gilsakni koborrangko parakate on·angskaenga. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·ode mija re·anggipa 25 tarik pringni bako ian gari bolgni chatinggrika. Koborrangko ma·soani gita den Tura Dakopgre PA Sangmani Stadium sambao ong·angaha inemna koborrangko knasona gita man·angska. Indaken ia gari gisim Alto-ko me·chik saksa salemna re·baengachim, uni gisepon iano gari gipok Alto K10 aditan speed ong·e salbaa aro ia gariko salbagipara aditan chupekaha, uni ja·manon ia rongsae salbaa. Indakesa da·alo ia obostako ba ia a·selko chagrongna gita nangaha inemna koborrangko knasona gita man·angska. Koborrangko ma·soani gita de iano Alto gisim salemna re·baenggipa manderangara nokgimik uamang decoration bap ka·giparangko nina gitasa re·baengachim. Uni giseposa Alto gipok salgipa churingpetange salanichi uamangko su·gakemna accident ong·ona sokasrangaha. Name dake koborrangko ma·soani gita de iano driver-de name dake naljokna gita man·a, indioba bi·sa de·sarangsa namen mata buanirangko man·aha inemna koborrangko knasona gita man·angska. Minggipin kobol ian koborrangko ma·soani gita de ian West Garo Hills a·jani Mukdangra area-ni Do·petchigri songba biapo mijal 26 walni seng·nachipak ian matchu mangdokko cha·ue katangsranga inemna da·alo koborrangko knasona gita man·angska. Indaken kobor ra·chingbarangna uiatani ba parakatani gita de ian matchu mangdok ong·genchim ong·oba ian hal gamgipa ba mi maragipa matchu bolot mangdoksa ong·achim. Uni gisepon re·anggipa 26-ni walni seng·nachipaksa ia matchu mangdokko ma·sina man·jagipa manderang cha·ue katanga inemna da·alo koborrangko ma·soska. Uni gisepon uamangni kobolona uiatani ba parakatani gita de da·alo bang·a manderangkon matchurangko gualeoni ba an·tangni tusigipa dongram biaponi chel·e kapajachina inemna da·alo mol·molataniko dakenga. Maina da·alo bilongen sal somoi namja. Daken saksa sakgipinni mal gamna da·alo mikbokeba mikbuemna cha·ue katanirangko knasona gita man·angskaenga. Uni gisepon pilakan simsakemna matchu matterangko jilpachina aro an·tangni tugipa biaponi gualerangko sepang kal·emna rikpachina inemna na·simang sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Minggipin kobolona re·baskana, da·alo koborrangko ma·soani gita de ba social media aditan video viral ong·ani gita de ian me·chik saksako me·asa saksa de·tomemna rimangska. Indaken iano video shooting ka·giparangni parakatani gita de bachina baona rimangachim ua me·chikko name dake ma·sija. Indaken ia me·chikara bilongen gong·jaengachim, gong·jamding somoio ia me·chikko sikdraemnasa dingtang biapchina rimangskaengachim. Da·alo ian social media aditan ge·sa video viral ong·ani gimin na·simangna anga ia channel-ni gita ia video-ni clips-ko ra·baenga. Na·simang da·alo je video-ni clips-ko nikahachim ian kragija kemna me·chikko ja·manode gipakemna de·tomemna ra·angsranganiko nikna gita man·angska. Indaken sorok a·samoniko uako rimanga indiba gong·jachimo. Gong·gijako draemna uako gipakeba de·tomemna ra·angsranga. An·chingni koborrangde ianon matchota, nisoenggipa sakantikon mitelbea na·simangni koborrangko chakchike knaanina. Indaken knalpilni bakoba an·ching aditan social media-ni through koborrangko parakatengbo knangna gita man·angskagen. Nisoenggipa sakantinan antam nam.